chaguchut lom ko kamal we ko kamal telonga chagucho del garamam telgonga telepiu delto chadak pa kon ramamane biya kamal ka Noor Online TV kayjan gwasame bana roch bana jaling mi jiram jidit ke jen channel me bi gorjin bi subscribe ke bi jen wagane den ko kien an lera ban linga jen gwasame wesal pakir rewi ka America ke sal pakir kana America rewde wesal pakir ka Russia jen sal pakir rewich ka South Sudan ka wode rewish ka Russia aken rewti bana linga jen gwasame ngum lero de jen bana kwengpin gorejin bi subscribe ke bi nyane ko ken ko gor kono de lertiti de kan wo re jam ke gonten ko ken tin nokono de koten bana roy ka kwiring ni tin nong sal pakir kare wi ka so Sudan ke jaron kina daru de jandar de diokame ka bana nyog rajbo kare gan rewde men nongre kare wi ka so Sudan ko kor kam jen sal pakir ka America ka wode re wi ka Russia regan yam wesal pakir ka America ka dol UN te ga dici sal pakir ka tich ka UN kan te che tich men yam che tich kum America me che tich no mete ka dop me de South Sudan de je nogo dar ko ka mech ko de mech de ka kok te de kam Unified Force ke de South Sudan dar te ka mech de dar ora ganga ka ana mo shi kum America ma kana ma loch man danen le rode ka pet name che sal pakir ma yadi chalo de che jaga jajek ka dopo mo en sal pakir ma yadi ngajeje dobe dane kap ko mecho ngajen go cha so Sudan cha jen no go ba ko me re winde ko kien ki bongan ba no wiji mi do dien ba no re ka so Sudan e ki ko re dan tre ka so Sudan ko cha gu yo kan so Sudanese na ka rodien ka metten kono kan ko gon te golden ko kien cha gu jo kume American o men bi so Sudan bi long o jen baje sanction ki baje peno biken ngwan buken ka kok winden ko kien ala ngwantin konte la mech ko ci karudien bila nak namo akel michi United States cha jari ala kano ka wol sal pakere me re wish ka America gwadul manana shawla tongomi dung UN ke United Nation wajen wa godu dana de na de ga loka je ko de malder teten jente ti cholat ka ko malder bende ka Africa ke de so Sudan der ta kamalde ka jaron kin daru jandar ngwanan wonaten je kulite ko ane moy ka mech namo cha kel mu kan loje name akel mi sal pakema yadit cheteke bugro dien michelep ko miche ken United State ken mandana go loide je de lalet ken lalet che goro beben ken it kon la jitar America ngai kono jitar America ka ngani ban raitin banyo ka jan gwasme ko kor gade dane jen kamer keme en sal pakema yadit che jen che ben che woni che wo rewi ka Russia wusal pakere wi ka Russia jin je ka ko Russia shal ke Putin en ko Russia mo jente kor kene Ukraine ngaj ke je wi mon keli o jen nege ji Ukraine ka anyok en ko Russia ngejeno ken Ukraine ke wi shal Ukraine ken de konen te ka kon tin kwal lo rofaji eno eneme akel mishagu joba Russia chicken dier bo ke tin nen ko ken kon tin tik ko ken mai ken wich Ukraine ka shungud ba shung sal pakema yadit ka ke reri kamandan en twok en wini ko shuina ka shuine konte ka kem duno ci sal pakema yadit kene gwi ko do dande gwi ke je ngaje America magaga kana nga kana Russia ka sho ken ba naga jenda ka America chuduna benaben sho ben jenda ka jen so Sudan la juba cho jen cho ka Russia shobda ka Russia te ga diji kan la long kene Russia ke kwar Russia en chalke Putin an sel pakke je lar point ne ke lebden o goro de marka ram bumbum no mun nang ne ka ko ken ne konti la ji Ukraine kana Russia ka gwate dan ka kel antama jen Putin an kula la kwar Russia jen ba ka kep kon godi alto Ukraine kana Russia ba ka kep kana jen Moscow ana mo de kula la rig mutedi ram kebe nat ka bom be di alto ba ka roi ka bom anyok shajeling ba wi mon ka jen konin de pay wo charame dan me shi jogo jin mledemo siang mu jek ca janak Ramadan ne jene de kwer kan ka point de ramla kwera sha ke kwer Putin de kwer kan ka je charame dan
Ramishale Wagner Ramidan e de kwadara kan kaje en gudu me che jenak cha jela do che pen kare nyal ko kemenan pen nyal ga jabana namo che Ramadan ela open ende che jenak re woj karasha namo ekel milam rek ke mistake mi go ko namo dot ki chiang mi chor lot kenede konti la jirashia ko riena gontera America chet kemen ngaje eno bisal paket bajen gwasame bajen ka America ko chano we godul ka America ka queen ke en sal paket nage we kamer kam ko queen en konti karo fuji ko gweje jen konen ko la South Sudanese ka kunyi mo chaje de peno dere won wini eno mecha ben togo jena kamer kam ka America gwan mi mo karo de manan la da kanaling ko jen chala do kane je kana Biden ke kane je kana ko ken ko te ka longre we ka America che ben gwata me che bijiga ko Russia mejikan lat chicken marjikan lat o jen Russia ba gwan maranga ba gwan marka so Sudan ko ken America ken chonkel ke sel ke ma yadit ka Russia tere kur ka wedodien mishal ka Ukraine eneme trieg mo toteten ci Russia ko che ngaji ci sel ke ma yadit o ka merkama ka kan man gor kana wajik che gor yan wo be sal paker be jaka gonter merkama lo be America be ter kanga ke so Sudan ci Russia che sal paker che jelo ka mai kan helicopter che kaman chalat kemidiane eneme nongrik re wika so Sudan riga to krik de so Sudan de nang re rika kon America che so Sudan che jelo ne re kon te so Sudan che ne kon te ka UN ne kon te ka refugee lo ga jimer kama en lo ga mo cha jelo kon tama enere kon la jimer kama ka kuiko ci salba kema yadi ci do mi shajan ci janyo dari ga me reg mdit kanere kon bu chuj ci salba ker bu chuj o kanere kon te ka kem ka enere kon te ka so Sudan kan bu chuj ko kan ala mi cha ya sanction jimer kama la ya sanction menet ko kon de ngano windin ko ken shirka dollar ke euro shalga dollar tin kwale la gar ka ba dan ka so Sudanese pound baro de rep eno bu yu so Sudan bu getelot ka kuiko che kumer kam che leli che jelok ko kanal ling re dul kan go ci salpa ke ci America yeti jon bo ka Russia ko Russia agwantera America eneme akarik dangrotin content ci salpa ke ma yadit che nore we ka so Sudan chengna man kwa jela telo ay ko sho ko Moscow ke ci jigen Putin neme che joja gwa wi mon ke jen gwa stemaka mu right content ko neme rekel me buso Sudan baje lojpin ke baje yar kamare ke ne merkema ka do badana ci kwar so Sudan jaje lat ke je men di jene ala bigger picture ke tour men di ni jen en queen gwin mo balat ko ron kinda ndar do ngwan ba tigarik to ngwan to butokten ko neme nyu de jesel pa ke ma yadi ci ben pin a cenka pat ngode a cenka na pat ngode ba ajaram dana bungut wi kwam ko jen gor je bene de konti la open en ka kine de konti ter ke je tin tega political wi ka so Sudan ba gor jen baga doy ka do baga doy ka jamon ne me are kel mi ci salpa ke ma yadi ce janyot rey lene ka tin kon le de ke jan gwasame bi jen ka America bi beno ka Russia ka nge ja America agwante Russia ka shu Russia ci mo ka mech tato keri kon la gwike titi akena konen chudin lat ke jan gwasame go tirek tetin ke jan gwasame tama kam so Sudan kana America kon en ken bu mari en te kam yen betede be jek ka jek mar ka dien reg medit cirkem ngaje chui nare ka so Sudan ko cha sanction cha jalat ke army embargo ke do badana cha me ko ka ke wa ko win ko ken te de so Sudan de ga ngaje cha kap chon ji merkama mu America we ko ken we sanction ko ken we ga lat re ko so Sudan ngum betok briton wana ken bu ko lat kon tem chalet ye ci kuma so Sudan mare ke jiter America ala Russia ne me rekel medit ka mi cho ka siasa ke cho ka politik gwada dan na tan la wi la chuje ke la wi la rek medi la ja je ka la chuje ka kwinga ke kwi bot ka manante nyal ne me kel mi bianga jo rega me te tinan tama ke dangra ote ka te chalat kume so Sudan akwar la kwar sa ke ma yadit do badana ba kula kapchonga je ko ngure kana ngajo ngutugo ke tel me chana ling duno men chala la lonka media ne jimer kema chikelar shilo de che je ke kume so Sudan ko ci kweren che o Russia che no go bakor ba jepel ko be Ukraine ba jepel ko bina lo mara ko Russia jene ba wuji mi beje invade ke beje kep ko bom kana mo der kula togo de chalok jene wa doje meti dit cha go de doj antama tina ko rono do dien ko ci kor cha wejek
bukula menene Russia bukur be pelo ka cha mengne ka mekenena tato akari ko de yelinga jan gwaz mo selpa ke ma yadit le derik te cha bulonga ka chongre wi ka so Sudan karon kinda nyar ngwana ba mal walat ka je ne me rekel mu nyode donc ce beto ko je ko activity ne ka kie changte le de nyode je triakte tin ka gwasen be magoro mu kan ci so Sudan dial ci karin mat chang jinwar ke jin jang ke jin ikotere ke jin jorti jor ke dor titeno mo kan ci karoy ka to kel ngode tel rambu so Sudan bi no re mala ka gwaten be na me janda ne yelinga jan gwaseme ci gwade kuwar dere to bombom dere kamat ki jite daro to powerful ki ne to bumne kan long te da gor ka je ba met karam me da ram do dien me ka kan dang raw ka jiter beja la ngono jin bi bet ci bo go ka ci bo gom de ngondir kam ne de lat ka do brande lat ke du no merkama jugane jirasha yan pala kor chwara Ukraine moto chwara jenak ko jandan le roda ngene cha dul dit cha ga ka kyunka ka kwi ko bo widun baja kan ka bom jeta mo Sudan bay be kep Sudan ngum de twok de loina dere tet cha de tet na mo janta dana twokten ram kan dor ko bom ni siang ram je ka gwasen be rigati de gujo de ga kapchong ka manat kan nong nat ka rodien rewe ka Sudan ana me jan nda ni yelinga jan gwasme kerik dang roden konten chala selpa ke ma yadit wode rewe ka America kan wode ka Russia ko kan gadang ro America kan Russia tika kor Biden kan jen Putin tika re kor namo rekel mi chagu yo chala dan tam wi mon kuma Sudan ba ngodba ba kuma Sudan ba je tika gwasen be ko ngum no je betiti ba kala don ka ngeje tina tig na rerika ko tam en Russia chaja kapchong ko social media ndial ka YouTube chicken let ka Facebook chicken let chaja kapchong chaja sanction jimer kam ko ngode Sudan kana sanction ke kwaja law ka dial ko lat ke wi mon na me kel mo goro ba janga ja go kuma Sudan ka gor ko de mal de go de jala let na me jenda ni yelinga jen gwasme biata ka mat bye bye chagu chut lom ko kamal we ko kamal tel longa chagu cho jel garamam mam tel ko ngatal piu bel to cha dak pa kon rama mane